Nilip MAC Contingency Kaparlo Tarapung arat doan aphan MP Horensing Bey lapen MAC Povitra rong piatum Tarapung arat aphan towar ng selam pipuk cecak tekanglo. Itu yang pokok siang bangke nang paha panjang pela Tarapung adat kami dari motor celengan pun. Sitami pini arnianta alang litung alam chak teng un edalo. Pinpur dame kedamtang arkoi cricket home suri hinira ingkoi rai si arni. Tarapung arat doan aphan hang pemesi dowar kasilam jiaphan long a mate foundation stone sitami som tekanglo. Sitame labangso foundation stone ke sompen thangnat rat aphan akirap long I edato. Lasonsi pinpur ponme Tarapung pen panjan an alang litung asumara tumaphan lokapacharli dunjipu aning ke hang opera jok panjan malom adon arap ahem kapedo dun atum sitame do. Alang litung labangso au sumaraphan nang kachithon dun ke alang litung akeng pen ke wang nang chiloksi adap porpai nar kepen arning kang sam porpai ki ansi panjan an nang leji pusi Tarapung arat kiduke sungatum chethan pon lasi labang so alam chak kachepa pleng vek chiaphan non pu anta Tarapung arat tim karbi ang longapan towar chulang dinglang.